Hi guys, welcome back to my channel. ඉතින් අද මම ගේන්නේ Riverston travel vlog එකක්. මේක තමයි මගේ පළවෙනිම Riverston travel vlog එක. හැබැයි මං වීඩියෝස් නම් දැකලා තියෙනවා ගොඩක් කට්ටිය මේ ලොකේෂන් එකට යනවා. So I was also excited to experience the location. The vlog that I uploaded before this was also a travel vlog. That vlog was definitely revolving around the beach theme, and this is more towards nature. So if you're someone who loves the beach, then that vlog would be the one for you, and I'll put the link of it up here. And if you are someone who loves nature, then you will definitely enjoy this vlog. So keep watching. ඉතින් යන ගමන් එක එක ස්නැක්ස් කෑවා, කෝන්, රොටි, අඹ. රිවර්ස්ටන් යනකොට මේ වගේ ලස්සන වීව්ස් හම්බ වෙනවා. ඉතින් ඒ වීව්ස් උත් එන්ජොයි කරන ගමන් තමයි කෑවේ. මේ දවසේ ගිය පළවෙනිම ලොකේෂන් එක තමයි බඹරකිරි ඇල්ල වෝටර්ෆෝල්. To get to the waterfall, there's this footpath that you have to walk through, and then once I got to the area, what I noticed was that the fall as well as the bridge that is usually over there had gotten affected by the cyclone. It was heartbreaking to see it, and I really hope that it recovers. On the way back, there was a fruit stand, so made a pit stop over there and grabbed some mangoes. I think on this trip I did have quite a bit of mangoes. Here is a collection of the scenic views that I was met with while on our way to the second location. I couldn't stop recording because it was one scenic view after another, as you can see. ඊට පස්සේ තවත් වෝටර්ෆෝල් එකක් බලන්න ගියා, සේර ඇල්ල. සේර ඇල්ල යන මේ වගේ පඩි පෙළක් තිබ්බා. ඉතින් ඒ පඩි පෙළෙන් ගිහින් තමයි වෝටර්ෆෝල් එක ළඟට ආවේ. So there's actually different versions of how the name of this waterfall came to be. Some say that the name is derived from a species of fish, and others say that the name came to be from the fact that the waterfall resembles hanging lemongrass leaves or falling seeds. And also one of the notable features about this waterfall is that there is a cave behind the curtain of water. So here is that area. දැන් අපි යන්නේ මේ දවසේ විසිට් කරපු අන්තිම ලොකේෂන් එකට. මේ ලොකේෂන් එකේම තමයි රෑත් ගත කරේ. ඉතින් හොටේල් එක තමයි The Riverston Grand. This location is set up high up in the hills and it has a nice viewpoint. It is also surrounded by nature. ඉතින් හොටේල් එකට ආවට පස්සේ ලන්ච් ඕඩර් කරා. ඔයගොල්ලන්ට පේනවා ඇති පාස්ටා, ස්පැගටි, රයිස් මික්ස් එකක් තමයි ඕඩර් කරේ. මේක හෙවි ලන්ච් එකක්. ඉතින් කෑවට පස්සේ රූම් එකට ගිහින් පොඩ්ඩක් රිලැක්ස් ඇන්ඩ් චිල් කරන්න තමයි බලාගෙන හිටියේ. මං රූම් ටුවර් එකක් කරන්නම්. ඉතින් මේක තමයි රූම් එක. මේ රූම් එක හරි ස්පේෂියස්. බෙඩ් එක ෆේස් වෙන්නම මේ වගේ ලස්සන විව් එකක් තියෙනවා. ඉතින් මං එක්සයිටඩ් වෙලා හිටියේ සන්සෙට් වෙලාව ලං වෙනකන්. මොකද මං දන්නවා සන්සෙට් වෙලාවට මේ විව් එක තවත් ලස්සනයි කියලා. රූම් එකේ සෙටල් වුණාට පස්සේ වොෂ් එකක් දාලා ඇඳුම් මාරු කරලා කෙලින්ම රිලැක්ස් කරා ඩිනර් ටයිම් වෙනකන්ම. කොෆි එකකුත් බිව්වා, සන්සෙට් එක එන්ජොයි කරා. ඉතින් මේ දවසේ රිවර්ස්ටන් වල කරන්න මොනවත් ඇක්ටිවිටීස් ප්ලෑන් කරලා තිබ්බේ නෑ. අයිඩියා එක තිබ්බේ හොටෙල් එකේ රිලැක්ස් කරන්න. හේතුව තමයි නෙක්ස්ට් ඩේ රිවර්ස්ටන් නේචර් ට්‍රේල් එක කරන නිසා. ඉතින් ඒකට එෆර්ට් එකක් යනවා. ඒක නිසා හිතුවා මේ දවසේ හොටෙල් එකේ රිලැක්ස් කරන්න. ඩිනර් ටයිම් එකත් ලං වුණා. ඉතින් ඒගොල්ලන්ගේ ඩයිනින් ඒරියා එකට ගිහින් ඩිනර් එන්ජොයි කරලා කෙලින්ම ගියා නිදා ගන්න.. You are joined with me on a brand new day. Waking up to this view was just unreal. I had a really good sleep in the night. It was a bit chilly, but still slept through. This is my OOTD. I decided to go for denims and shoes this day because, as I said before, I'm going to be going on a trail. Once I was ready, I headed down for breakfast, and if you take a closer look at the table, you'll see the different types of eggs that we ordered, from scrambled, poached and hard-boiled. And yes, once we had our breakfast, headed back to the room. By the way, when I was showing you guys the room tour, I forgot to show you guys this area. So basically you take this door right here, you enter it, and then there's a staircase that leads up to the room area. Room එකට ආවට පස්සේ ට්‍රැවල් බෑග්ස් පැක් කරා හොටෙල් එකෙන් පිටත් වෙන්න. හොටෙල් එකෙන් ලීව් වෙන කලින් මං රූෆ් ටොප් එක බලන්න ගියා. රූෆ් ටොප් ඒරියා එකේ තියෙන ටෙලිස්කෝප් එකක් and එතනින් මේ ලස්සන විව් එකක් පේනවා. ඉතින් අපි බෑග් පැක් කරලා මේ හොටෙල් එකෙන් පිටත් වුණ හේතුව තමයි ට්‍රිප් එක මෙතනින් ඉවර නෑ. අපි නෙක්ස්ට් යනවා හබරණ. මම හබරණ ඇඩ්වෙන්චර්ස් ඔයගොල්ලන්ට වෙනම බ්ලොග් එකකින් ගේන්නම්. හැබැයි බැරි වුණොත් මං කෝකටත් ක්ලිප්ස් අප්ලෝඩ් කරලා තියෙනවා මගේ Instagram and TikTok. ඉතින් ඔයගොල්ලන් මාව එතනින් ෆලෝ කරනවා නම් ඒවා දැකලත් ඇති. මගේ Instagram and TikTok username එක තමයි කවිත දිනත්මා. මම බ්ලොග් ඩිස්ක්‍රිප්ෂන් එකේ ලින්ක් එක දාන්නම්. හැබැයි ඒ ලොකේෂන් එකට යන්න කලින් රිවර්ස්ටන් නේචර් ට්‍රේල් එක කරා දැන් අපි ඉන්නේ ඒ ඒරියා එකේ. ඉතින් මෙතනින් යනකොට හම්බ වෙනවා රිවර්ස්ටන් විව් පොයින්ට් එක, රිවර්ස්ටන් ගැප්, හුලංකපොල්ල, which is famous for being incredibly windy, and it sure was. Riverston Tower එකත් දැක්කා. ඉතින් රිවර්ස්ටන් කියන්නේ හරිම picturesque and scenic area එකක්. ලස්සන පින්තූරත් ගත්තා. It's filled with nature. එහෙනම් මං මෙතනින් මේ ව්ලොග් එක නතර කරනවා. මං හිතනවා ඔයගොල්ලන් එන්ජොයි කරා කියලා. මං ආයෙමත් ඔයගොල්ලන්ව වෙන ව්ලොග් එකකින් හම්බෙන්නම්.